Evo, jedini hrabar koji se spušta niz curek. Daj mu prije motor. Samo nema puno kočić prvo. Dole buš se rascepao. Tam na onom otoku moraš stati. Ej, jebi ga. Ne mreš ni tako. Nemoj tako, vrati se. Pobegal buti motor. Nekaj ti, kada je dole da možeš. Da. Ovak se softići spuštaju, evo, ovak. To dole ispod neke ovo kujiš. Dalje bi se čovjek spustao. Ma daj, nemoj mi jebat, pa ide tu dole. Evo, majstore. To je to. On je dole. A mi? Ajmo mi sad na drugu stranu. Pa na onu stranu idemo.